Ba'jauh biouv ndiangx faix zuangx jienv tongv hnangv lorqc naaiv. Ninh cuotv deix ziex norm hnangv, yie mv gaengh duqv zuangx njiec ndau. Gorngv oix suiv biauv nor yaac mv gaengh duqv suiv nor mv zuangx. Ih hnoi suiv biauv liuz daaih maanc zuangx njiec ndau. Mv zungv yaac maaih oix suiv mingh nor daaih maanc zuangx njiec ndau. Daaih maaih zungh biouv-ndom, biouv-ndom naaiv yaac dieh hnoi suiv nor, suiv dorngx mingh nor daaih maanc dorh mingh zuangx njiec ndau mingh. Zungv yaac biouv-ndom, mv baac mv gaengh buatc cuotv nqoi biangh, mv gaengh buatc cuotv nyei nyungc. Zungv maiv denv, maiv denv zuangx, ba'hnyangx duqv i ziex norm nyanc mi'aqv. Ih hnyangx mangc gaax. Mv zungv suiv dorngx, suiv daaih zuangx jienv mv gaengh buatc nqoi biangh, baac daaih mv lauh ziangh aqv. Mv zungv yaac maaih oix, maaih oix mv baac daaih zuangx jienv tongv mv gaengh duqv suiv njiec ndau. Dieh hnoi maaih maanc suiv ninh njiec ndau zuangx. Zungv yaac maaih oix, mv zungv yaac maaih oix, i zungv maaih oix nyei naaiv. Mv deix ba'hnyangx duqv nyanc nyei lorqc. Daaih gu'maeqc mv baac mv lauh cuotv faan lorqc. Maaih wuov, naaiv dopc gaam, dopc gaam dueiv naaiv, dopc gaam nyanc kuv nyei lorqc. Zorqv ninh nyei gaeqv ninh normh daaih guoqv sen lorh haic, se naaic guoqv nzauv nyanc yaac kuv nyei. Laengz zingh. Hnyapv miev, hnyapv ndongc haaix yaac hnyapv mv ziangx, hnyapv ndongc haaix yaac hnyapv mv ziangx deix louz naaiv. Ga'sie hiaangx gau mangc gaax ndau. Naaiv ndau yaac buangv nzengc louz naaiv. Louz naaiv zinh ndaangc ninh mbuo youc dorh daaih zoux nyaah mun ndie, gaeng ngaatc nyaah wuov dorh daaih zoux nyaah mun ndie, buov ninh nyei louz nyei nzungh lo haic buov dorh daaih hopv lorqc. Mv baac ih zanc naaiv mv qiemx zuqc naaic aqv. Ih zanc naaiv la'guaih daaih hnyapv guangc, hnyapv guangc, hnyapv mv haih daic oc. Hnyapv baeng cuotv nzengc hitv deix daaih, aengx wuov ga'ndiev aengx nzungh aengx cuotv daaih, baeng cuotv nzengc hitv deix nzungh aengx cuotv daaih. Daaih mv zeiz sic loh naaiv, hnyapv ziex hnyangx aqv lorqc, daaih hnyapv mv nzengc. Liuz aengx zorqv ndie naaic, maaiz ndie daaih fuqv nor, ndie naaic henv gau lorqc. Maaiz daaih ninh dorh mingh bingx haaix ndau mv bei siou jiex longx gau ziouc lorz mv buatc daaih fuqv nzoih daaih hnyapv hnangv. Hnangv nor, mangc maah, muoz-doic caux jienv mangc mangc gaax, laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv muoz-doic caux jienv mangc oc. Laengz zingh. Kouv gauh lorqc, gox daaih naaiv daaih zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux mv duqv. Yie ganh daaih mv haih tengx ninh mbuo daaih buoz i bung waaic mingh haih tengx nyungc aqv. Laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv caux jienv mangc oc. Laengz zingh. Baaux naaiv o nduangc jam baa nyei camv norm. Naaiv dauh ong fiev daaih naaiv ninh gorngv, dorh ziec Tin-Hungh nyei hnamv bun njiec, maaih yie maaih ziev maaih die maaih maa oc. Wuov taux ga'ndiev jaa, die maa nyei, die maa nyei en-zingh, diemv jei jangv jienv nor, norm dorngx naaic mbuo mienh naaiv daaih hiuv naaic gorngv taux wuov hnangv jangv yaac ndaauv, hnangv koiv naaic, diemv jei jangv jienv. Naaiv se ninh gorngv taux maaih naamh maaih nyouz, naamh naaic dorn, nyouz naaic sieqv. Naaiv yie mbuo ninh gorngv deix loz-hnoi nyei waac daaih zorc jienv. Naaiv yie mbuo baaux mv baac yie mbuo maaih deix yie mbuo zungv mv nangc dingc nyei oc. Hnangv nor muangx yie mbuo baaux, yie mbuo baaux wuov o nduangc jam baa. Gorngv ndaenx nor ndaenx jienv. Gorngv jienv, gorngv jienv. Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. bun mbuo maaih die maaih maa. Mv baac yie nyei die nyei maa Tin-Hungh dorng mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac yie hiuv hnangv zuqc naaic gorngv nor, mbuo maaih dauh cien die benx mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, dauh mbuo nyei die, dorh mbuo yietc liuz, goux mbuo yietc liuz. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, yaac bun mbuo aengx maaih mbuo baamh mienh nyei dongh maaih die wuov deix. Hnamv daaih mbuo yaac corc a'hnoi, nyei hnoi fai ih hnoi mingh zoux ninh, meih domh mienh aqv oc. Mv baac yie mbuo laengz zingh naaiv weic meih ganh zoux die, meih yaac longc Tin-Hungh bun nyei cong-mengh, meih zoux duqv diuh nzung daaih bun yie mbuo sieqv dorn taux weic laengz zingh die. Da'yietv, Tin-Hungh benx mbuo yietc zungv die. Da'nyeic, mbuo baamh mienh nyei die oc. Laengz zingh camv oc. Dor-ziec Tin-Hungh nyei hnamv bun yie, maaih yie maaih zien, gouv longx yie mbuo yietc zungv fu'jueiv maiv zuqc doqc aqv. Weic deix nyei hnamv gauh jaaix jiex jiem zanc jienv yie nyei, yaac maaih la'kuqv deix nyei en zingh biomv jiex jangx yie. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux yietc zungv zoux deix nyei mienh. Dorh naamh dorh nyiemv, maiv zeiz hungh hec, ndorm zinh nziouv hmuangx, lorz naaiv lorz hnangv, daaih uix dorn jueiv maiv bun hnyouv sienh. Maiv zeiz maaih hnamv deix yaac ziux gouv yie mbuo fu'jueiv. Taux deix gox daaih maaih haih zoux haaix nyungc yie mbuo goux meih. Oix mbuox deix maa yie mbuo fu'jueiv yietc zungv hnamv meih. Maiv gunv deix gox fiem jienv hnangv loz, corc zuqc sienx wuonv, bun Ziouv dorh jauv, maiv gunv gox kouv zuqc longc noic diex. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh gouv jienv aqc deix sin zaangc wangc siangx. Maiv maaih zeqc naanc hoic deix nyei sin deix maaih baengh orn. Jiex liuz ih hnoi zeqc naanc nduqc sin tipv jiex siou nyuonh. Ih hnoi benx die nyei hnoi caux maa nyei hnoi. Maa nyei jiex daaih mv baac ninh mbuo ih hnoi mbenc daaih weic die caux maa nyei hnoi, mbenc hnaangx daaih bun nyanc. Naaiv laengz zingh camv, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih hnyouv mbenc, maaih hnyouv zoux deix gong laaix gengh zoux kouv haic lorqc naaiv. Laengz zingh camv oc, laengz zingh meih mbuo caux jienv daaih tengx jienv mbenc, tengx jienv mbenc, laengz zingh. Taux Wuonh Linh daaih nyei youz Fuqv Guaav, Heng, naaiv muoz-doic. Naaiv mbuo nyaam nyei lai, nyei lai, buo dauh caux Mong Kuv yiem wuov, dauh Gauv Lai, Ezi, caux dauh Dorn Fun yiem wuov. Naaiv yie mbuo fin-saeng dongh naaiv, zanc-zoih fin-saeng dongh naaiv. Ninh baac daaih mv nangc kuh yiem ndau, mv baac se ih hnoi buatc daaih duqv taux naaiv daaih, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv tengx jienv ninh. Zanc ninh mbuo faaux mbenc zorqv nyanc zorqv hopv maiv ih zanc norm ziangh hoc naaiv, mbenc die nyei hnoi mv baac ninh mbuo mbenc naaic weic liemh maa nyei hnoi caux jienv i bung zorpc jienv weic zuqc maa nyei hnoi wuov ninh mv maaih ziangh hoc mbenc, ninh mbuo liuz jienv taux ih norm hnoi daaih cingx daaih duqv gapv jienv mbenc. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv baengh orn nyei tengx jienv ninh mbuo nyei naaiv yietc zungv mbenc nyanc mbenc hopv nyei yietc zungv. Seix naaiv ninh mbuo yietc zungv zorqv nyanc loh, zorqv nyanc zorqv hopv loh, seix ninh mbuo mbenc zorqv nyanc yietc zungv camv nyei. Mbenc nyanc mbenc ziangx ninh mbuo naaiv zorqv nyanc aqv. Mv dauh naaiv Yunh Sengx fin-saeng, domh fin-saeng lorqc, ninh yaac koqv nzuonx taux naaiv daaih caux yie mbuo naaiv daaih. Ih hnoi yaac longx haic nyei, ninh yaac duqv zunh kuv fienx, zunh doz ih hnoi yaac tengx jienv yie mbuo caux jienv yiem naaiv tengx jienv yie mbuo zoux gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Laengz zingh. Camv nyei oc, mienh camv nyei hnoi naaiv. Hnangv nyei, naaiv jiex, naaiv jiex hnyouv fin-saeng. A'hneiv gauh lorqc, laengz zingh a'hneiv haic ninh mbuo yietc zungv duqv daaih caux jienv juangc dieh nyanc hnaangx, a'hneiv gauh laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yaac cingx goux yietc zungv zoux die zoux maa nyei mienh baengh orn nyei mingh wuov douc aengx caux dieh norm hnyangx. Laengz zingh. Dad, now that I'm a parent, I appreciate even more that you are my dad. I now see the restraint and selflessness you and Mom had with us. You two were struggling with a traumatic experience from leaving your homeland to escape to the US, adjusting to a new country and way of life, and had very little resources. There was a lot of stress that weighed on both of you, but hardly ever do I recall the both of you taking it out on us. I love you and appreciate all that you have poured into us.